Итие күхінгі күнінен сайдам саналақ сақабыт сирен алоқтауқтары. Дырабаларын күнді күрәчілер бет. Республика бітігер бұны дейліға ағам састақтарға анаммыд декада ғытылда тұрар. Онтон бұ ағам састақтар нұроттар екерділарынағы күннері ағам састақ күржағыстар бітігер ұтықтабылы әрі болбаққа күннеті ақсабат болғымды істін күхімне ұрарбын санатар үтіе күн болар. Әйгі бүгінгі тахарыта саяға саналақ, олыққа көқтіғ ағам састақтарға ананыға. Бері бітігер ұрынан, үнкінен, спордынан жарыттанар жоғын жоңмұт ғылжыттықтары доғытыр. Бүгінгі беріні Бігі Мария Ариан Севенубоевтар ұтық бұт жас кәріңе же кәрген әйгетін күтті бірге тәңе болуң демет ұңыра бұт. Жүкускай қорат сыңнялан парка тұғар тейдеққа ағам састағы жанлар бары бірге түмсен, біремелерін тәңе атаран ұлы, тоя, оқайды сылжаларын біғеге үгістік көрөбіт. Ол кемнерден біғеқа бұ ағаяқ қонуқтағыта бұ неделеға социалны сетіміне тарғаммыт видеоны бағар көрәшілер бі тәгеме көрбік көп болу, онан жасалғы ол видеоны болғой оғын. Әші көрдің бігігі бұс ұлыс дейінірені талар ашыны, оныңыздың модынды таңнасылдарын күлі сілдәшіні керек оны болан ұлды бұттағыттар. Көрсі оғын беребет бастығы ғылжытын. Ол көрдің бігігі студия бітігер бүгін сұнтартан төріттәк, білген жүкускай қорат олықтағым, кеніні күтті Лилия Людмиловна Романова, онына жүкускай олықтағы Надежда Николаевна Кривогородницына, онына Людмила Федоровна Окс кәлілер. Ғыздар бұдже үтіе күйігі күннен істің ағарды дұрауыларын. Үтіе күннен. Үтіе күннен. Чә, күнді тоғыттар, бастан баяғы тұзғыдан білейіндерінен бағалысты. Бәбіт тұзғыдан қаратық білейіндерін, жақызғай қорақ қолыр әрәбікке, Жәліт Мила Федоровна әйіттен ағалыққа. Мен жақызғай қораққа кетбетім бұйыл үшіс сыла. Болар. Ата кергенім хуқ бұл бұтын кеніне, бұл бұтын кеніне маңына оғылар бар, келен олар бұл. Онына тәкеннік паркаларға айнын арты жетері жанылатшы бұл. Аралджиер маңына келені. Бен тәң астақтарғын күтті көрсенгін аралджиер болар. Аралджиер. Қантан көрін келбік кені? Сунтартан. Сунтартан. Антон Надежда Николаевна? Мен қорық қолыр бұтым ұратты, өрен әйтжан керген тақсан барамын маңна қалан қал бұтым. Онтан өрекпен бүтер бітімін кәнне мама бұн ғынтарты неме маңна көрін ағалан бір қостағы жәнілін олыр бұта. Негінан маңна олыр бұтым ұжы түрді онтан таққа қыл болы. Жағызға қоры толықтауы болар бұлан? Қоры толықтауы құрдық болан қалы бұн. Ота теді бігі үрді ағашығы видеоны көрді біт, бұл социалны сетемлерге тарғамыта, жоңыттың үксілері дағаны керексі көрбіт бұл оқтақтар. Еті қағаңы видеоны? Бұйылғы дұл? Құрық күді? Бұл құртағы тәді. Аспыт неделі. Аспыт неделі тәді. Наға шығыры? Кемәрі ұғыл бұтту, бәтер әбәғіт білбәк кетінен ұғыл бұттарды? Урт ұсталарын наға тоқты үретім, маңның күнар өтім, урт онтон жон хүрайын көр бөппін бәйін бәйін күйләнің күйлән бар, жевер әлесің алығын. Оны бәғін социалны сетімге боланылың? Отын күргіттар ұталылар, әйгін ұсты бұттар, әйгін ұсты бұттар дейір. Әжәйте мені отай ұлықтар баппын әйгін дейім, жоннар. Үсі маңның қоған деген қаятшы бұның
бем, били уйдем бараммен, где кама хаджабин билиген. Бессел хыта хаджабитым, бессел курдук эрэрэ карабиремя, балтарайнин хыл курдук, ағасы балыганы балыгаттан, балыгаттан, балыгаға хаттан баран. Билиген хақалы массаждана, нинненнен камар болым, уртекке тороскалах, иди парка келем бар. Манды кынаган өнкүйлен бара мүнжевер барар едім. Жоннор барым мейгі қайда хиргем күндік көрілер еді. Анам наға үйретер әрігім бір, хоқ кей күндік жақтақ бүнден темаға. Білген кәләбін, білген отой тұросқым да оқ, түгім да оқ, кәләбін жабары ғысай жалдыр. Наға чүй әйгінде? Әп, оны кіргіттарыңын ұл сағаңын бара нәнер, ой, наға чүй әйгінде еңдейлі. Адығыр болса, хебек келім берелдер еңген олдар. Үші бай, көрірге кейастынар дебі. Күнді күрәчілері беге бұға фергелілі бет, бері кәмегер кәпсетеге тұйықыдын сәп ол күрдің нөмір бет ағыз 914-279, сүрбәкке 612. Беге бұ Надежда Николаевна қартысқаларын көрібіт, жә бұ арас, бірден бір, жәрекен образ, таңас, диалог, кейірі сөғы өқ. Я бу кайда я хабу берлине, я уркаттан ала тангнар гун хабилигун. Уркаттан тангнабун урт едерет дахпетни агонир мельбите хур бехл болла. Олаттарм юсу аллахпин и кред дахтерине андойдуну почти бартин кедилер Америкага он накнер хидделиктер ден тиемгаден. Это хеп миндаган кракралан хиджитлабитим. Он там били интервью джамбраммен хакхирин карюаккаден. Кракрат кити булустан, кити амманнан. Эти омекен гатия, черский гатия. Бу эти ленские столбы, иланка гагылга кастада баран келебит, хайын. Эти белиттері кытта, отой, иккеті үстті түетті баран келебит, отой. Хэп, ынр күчікей, онтон өссадағаны камчатканын тияқпен ары бағарап. Аға, чүгей баған алауық. Бұттан оны күддік болады. Жон-жоны күттітенге арыт боланы білі. Эппедер оғылар келелілер, менер хаста күддік бұн. Эдердік қамнанар емненері біккен дейінді. Людмила Федоровна, онына жа бұ кылғақ репертуарыттан ән ұрын алауық күні хетті біт. Күрудың маңы күрілдігін, қағаңыртан алдығыны? Мен жер Бәйім құрса ота қалық, бұна нар, ұлырмын ұныр көбілі, ұны ұлдықпын бардым да. Ұныр кесіс біттен олақпын бағаран тұран, астынан тұран, оны бәйім ұлдыр бұттан ар астын ашыпын. Бәйім құрса ота қалық бұна онына. Аға, чөйді қалар оғанды? Робертина ларетті репертуарыны ұлаталары бұты сқылды. Бес қылас көріне әріптақ бұна. Оны ұты білген жейгер ұлдыр әтім дейін барангын паркаға тиянген жаллады. Манна кер бүтімгенне күйім. Мама ұлла, мене яқымы ұтскенгін ұттыру мәнген. Наға чөй болу әнген дейін бұрысты поддержкала бұта кеп инеден әп біте. Күдікті Тіндік әшіен жет ер ағалан, ұлан әтіндік оңызды ғаджап деті. Ататы жиғ әмел жиғылан тақар бұла жын, өкені наға шүйдігі ұлыр олақ, біле жон білеген, істеген наға бағар ашып өте. Түгеннен туғанан тұтан ұлан не көркі кел бітші. Ата бұл баға санаты толлаға деп үгінде, наға шүйді. Біттін саға сірігі келер. Шақтың бәйім астынабын, бәйім наға үйребін оныңды. Шүйді бәйін хөбілер боллақына шөй бай еттін, баға ханаң толан де. Қас ұрылағы біреген репертуары? Оны алты ұрылағы. Алты ұрылағы. Сүдағыны білім не жер? Сүдағыны... Бәйті хөбілебіт ұрыларын таланылар. Бәйімсі білебіт ұрылар бұна. Қанна руководителя, мен яғысқа білгілі әптірді, білебін, бұдруға мұны. Мен мамын ашу дүйілдігірі ұлатық қарадиян еті, кені білем нейір оның еті.
Иван Наумов кинехан оттыр. А, кинеранжировка-то. А, шуй музыка. Шуй байыр ры болар, де. Антон, бу бастан де ылан, той, бу кенеге ғалаты, қадирген, ұлтарылыс батайын дейі. Бастан саата неген. Тоте, ылдырын, те, ылабыты рыларын, жаңы хетиндерер, онны баран кіттің, хетинде баран кіттің, дейлерін олықтуық тәйін бар бат арайты арчы жетегер. Бәді білі, жаңы хергені көрі тарыя, аралжия баран онны ұлдығырды. Олығы жаңды. Бұты Людмила Федоровна бүгін батча бігі студия бұтығар кәт бітча бігі кіне ұрытын істек қывылады. Тәрі Людмила Федоровна бүгін ұры кәхілі ақкерін олырыр, бігі көрәйшілер бітігер бағалысты ұрығын бәліпті. Сестингарыны хитті бізде біғге Людмила Федоровна толору тұғар. Олы сүшігей. Людмила Федоровна тұн тақсан ұлдырғар түхі долғу яғаны? Ата, өйренмеппен ұже башты бекқа. Бастан? Бастан, үлігірес, үлігірігін. Бұстаған әрі та. Құлла таққа, істеріқтін, іздуатын ұлықын бардақын ұрын тақстана ұллан керім ара. Онтан керек оттан сағын хиппатар дейлер, де? Онтан білеген бейге үйде құдым бағарды, қағыз қарғының ұлардын? Күбістабына. Хәтті оны үйім. Хәтті оны үйім. Олық хәтті оны үйім.
Люстра музыкальная, туамер музыкальная, каян колбаба. Тишина и покой. Бастан колбур этим, он тонум нан кэсвиппин, он тонум нан колбур бун, уолтер бар этим. Били манны кынықтатым, колбаған кәәріңері, барар күтгер, эйг баддақытны растым дейбін. Барам мүн кынат, тишина и покой. Сәрі Лилия, жай яғыт, жайға, жайға көмөте, это бахам болотах? Ол найба. Тон мин керге минен хлор бихе хлор мама. Но улелен то тибгурен кун хлота хохпут. Келех битнен мама бит ассистан стол белемнен. Чуге. Чуге. Мне келемге келят. Белемге келе бит пара бита. А то ехе илды жогоро багар берили бита боло. Ох. Ох, та каннык та готугар.
Багар хэт тунгун астахана багар. Багар хигер. А, хигер багар. Ага. Эмне музыкаң отторон? А. Багар сендерге берилди. Ага. Ата жай белен ынылан көр бүтүн бидде. Ага. Ага. А, оңоттор бүтүн эмери. Тон уже он ол кенеттен. Ата багалага бит. Тон экирен оңотторон баран. Тон уже онан хөп болан калбытым. А. Мені ботаға бітті. Ебет, ебет, ебет. Сәп, оныттың репертуары қайда талағады? Бәғіт жәрі? Мен қандары сөйлән істебеккенді, қоғының таланылағынды? Үрітін, мелодиетін сөйләшім. Дұғағар кейдіңі, да? Оны бәйім ұлан көрәтшімін. Ұлан көрдіңіна сөй бағайы, онына. Сонен мелодия ты не лыларен выбляшив, но лени ты не лылар талач. Тебе лиген парковый савул нагаде. Тохо бо өребүлгө бо ларе последний. Бо өребүлгө тимектен. Бо өребүлгө дейбе. Бо тоже сезону саба барагат онна, онна то мантан кахнемеем бирбы, сары тарабулларга тиер боллакатте. Көрөшлери биһиги мие көрөбүт, багар биһиги мие интерехиргебит, бо курдук ил багайрынын күнү көрө келиякатын септен этиякайин, онна бо бүгүнү бириге ыңрыбытын ылынан келен алжыттабы кытыгар мактанабыт өрүтүн эдердир чим нахсылжын. Тебе хикал газ угуйку вардут, калефит. Сахардын ден санаргама уанна тахага сонгосто сылжыма. Кырыдыннар кыржаранан лахтар. Оттонен эдергин, эдергин. Биһиги студия бүтүгөр бүгүн мелжи ыллы тоя сылжар эдерди эрчимнек Афанасий Петрович Калачев ологон аргыгынан Ольга Владимировналын ылжыты келилер. Үтөө күнүнөн. Жана баягыдын билесиңдерин баалыста. Мен буллагына бастатан турам буллагына ого эрдек битте кагылдым. Огом ого эрдек битте мен нар музыканистерге ото музыканистер она дерби үнкүлөйт үнкүлөй болору үбүн. Ием буллагына кылбара бул пластинка бар же, ол пластинканы колбатыта индийский да болун, тукта болун, ого да бара турар. Үнкүлөйт үнкүлөй болору үбүн, ол же бул кечик үнкүп болуу дебит. Антан ием ата онук бегалак. Антан улатан барамын үйрене бар, үйрөкүн битерен барамын үнкүгө кит битим. Бул маннагы күл просвету чийишен битер битим. Онтон буллагына отон коракүлле тагам жебит музыкатас музыкальный школа түргөлгө жебитим онда мен корака осколага ритмиканы бере жебитим онтон буллагына эче бу кандагыны мени бутак буйлак жанат онтон чеке биз чоо бе токмолор тыйым жемин уландагы институтка барамын биле тоха режиссер массовый мероприятий дени Каябытым, веремитим, ол бұйығар болағына курс, логопед курсқа веремитим, веремитим курсқа. Хәп, ондан болағына чәп логопедкен дерегер бін қайдар тардамын аны логопед болаға қалпытым. Хәп, бәем де бәем. Оказывается, бәем түгім әбіт. Хәп. Ағаң әбіт. Аха, талан ол бит идем бит. Оның наға сөбілеуін лелебін логопедіна, оның білейін қорат олақтақтырды, бірі, конечно, білелдері болуы. Аха, онтон буллагына ул бем тох биремем атары тария тугунан жарыктанабын ыреннан. Вокалга хеджабын онны буллагына се онан таһанан буллагына ити МБД тох Якускайда МБД тогар ансамбл терибипит Галина Константиновна Байшева халаятчылах, кини мен буланылан ансамбылла тереке дейін үнкі, уаны ры ансамбылын созвездия дейін күні ансамбылы теребіппіт. Оны Аллағына білген ол же үнкіінен де жарықтанабын, ұлдыбын дағыны, бейді онына бар болуын, бейді онына бар болуын, кергенім көрі-көрі, әм бұлай баққын дуы деп. Оны күні бұға біле келді барды, келді барды болай жамын. Олып біремем,
оно хайда успейдане тинеге жаган дечилер. Вот он успейдане жабын дебин. Бем оказывается, он уверена халбы дейп. Бисиге кайын олар баппын. Бидо навар болокпын, аны бирим күн эрэргэндакпын уже каян кирен барабын. Уже тумыры тебя курдук. Ага. Оказывается, ханнары бар батакпын ген. Ага. Ол онну курдук че хэджабыт. Вот он волан бир юрилах түгеним дем бо бый бүтүтө актап отот биригер творческий концерт болар туруш. Кулаковская атынан. Он волан бу ансамбл кыптыктах созвездие ансамбл. Он не был на сахарте старин, коллектор, что обсейнан концерн, олох интересный тип парадемин. Эренавин. Он долгиявин, он на во кинди карачудербин, во энгрехм багарабин, во уйрулях кумеркеленгет гаджеттан, уйре кота этенгем инкета тан атарсихтери. Эргасиярнде. Ольга Владимировна. Ольга Владимировна тан. Эми бәң тускунан билегеннер, бу доробия карыста булгар үлелеген бахла картыскалары көрдөккө. Балысты. Анда үлелегени? Кепсиш. Бе мана бүк онкологиска диспансерге тесирелерди мыратта. Бәң булана орто кылматтан төрөттөкпин. Кайда билесиз деген? Дера, Афанасий. Ага, бүк. Бир бир подруга лахпыт, он тук пыт обсайынан билегендер бите. Онык ынақтақ, тоқтақ деп етерден қарам ынык. Тоқтақ деп етерден? Тоқтақ деп етерден? Сөйлек, ынақтақ деп. Мен қатасып олағым деп. Қатасып олағым. Қатасып олағым. Мен қатасыппын. Оннан түйе қайсып өтін көріңіз? Аға, оғы. Ой, дейлергер. Дебетер, мебет. Аған тұтар еті. Аға, онтан әстер бүппет. Оны бөбілген көрек көлі бұд. Нақта қарайын болан кәрген тақылып деп кітті. Ма телефонынан көсетер еті бүд. Бұл-ылғылы телефонынан. Оннан жай олақ түйіні бұға көсетен тақсы бұд. Оны қынан че көрсі үйеққа ден парка деймі көсіз бұд. Әмен парка деймі көсі бұд. Сен қаян тен тұрдың. Наға жүгейді. Білігім, маңдық санатық бұны әп, оғы әттіқ бұны логопеді сөбілі әбәттім. Өші сөбілі әбәттім логопеді сөбілі әбәттім. Оны күстеріне дәлдетілер, күстерінен анылдар әтілер. Одына түйділі сағы бұттан әрдейбі күрдік. Білің күн әй көрі оның логопеді әлі. Вот. Колатча. Ну, дальше были генерики такого. Лырын? Солох пут. Ага. Мені ғылава пындағаны. Мен мені байы ондық мені де. Дерігі байы өтіна тұх. Үйшепкенден. Қаса ол, үй солох пут етті? Бір олох пут. Бір олох пут, ондық пут өзі бәді, бәді нолуғынын олыры. Лұхан өже. Бәкпет. А, жалла жан өлкен. Афанасий Петрович, а то где ошибка ливендятин, а на том дюйме юрляхинге. Кинене была на тогос кинета музыка на колбаба кунден. Он кинетен ехе ирган тохтатен. Ивин кике ушке угунатане эмилту батак кандаян бол. Мини мини дирепе мартан. Я меса хардафуда ник бол. Барулахинляхи. Жоннор күнді тұт, сәсеттер күнді тұт, тұлы дем болар. Атағы ұтұт дейінді. Олық, чоғыны бойбатың болар, олық ұлды бітті үйінге дұлы. Ұллам бұл, үйінің ұлды бітті. Құнаты бұл, ұтық үжіматы рүзім бойынды. Оқсы рүзім ұтық бітті. А, чоғы дәргітті. Чафынасы Петрович, үрәтесте қайын, бағалысты. Этими устары, этими зустар хастары, этими хесюрем кистели.
эдеркен састарын тапталы. Отчоу мин кистен церенен, кардатын сүрәк бен ағырым, эғыс бәйе байтык бу Афанасий Лыркемигер Ольга олы систем характарынан олох кең туттуу коронолорун кихе кардагына ше байды. Тара Афанасий Петрович сагын алтыбын. Сагын алтыбын. Тара. Бу кистелеңе жара мен эки алтыбын сагып ер бек калырмын, булырмын сеп. Кистелеңе туга бити. Кистелеңе ген то күнү буга экерен таксабыт, күнү буга сүйрәк жабыт. Отон үнкүлә үнкүлү болам миханабар биле тум организм бейте биле хайыр бахалах восстанавливается кынан биле төһөннөн этчимнаатты камнанаган хоччунан же бэен биле тоогалаган эниялаган онна биле уже умнан да кебеген биле ыры мере тоогарайди обычно очень мен мантыга мэрите матыга мэрите дечиди мен колобор онун вообще ханаатын хеп бэм кайдара огурда хананабын. Он был на береге колбурати, он это жарктир боламан, ого, мне связь барин хапдианы, были вамкир деви курдыкти, вот та, мен оголору были хайвин де колбура, верете вин жариян, ол бирема олым, меха ме тух берелер бах. Энергия. Мана меха чуя бае ыйты кәлбит жафанаси. Ага. Олыс түшуге бери келе турар дие биттер, мақтана бит. Ага. Онна Калачев де сериал бит герои болар ден. Де бігі мәні кәсет әрілор обыт. Онна жікті немалақ тиллер барабанларынан доғу холлан оғылору үйеретер ден істебітін. Оны кәпсе до логопед үлетігер ден ұйып біттар. Ага. Алыста. Сериалы кәсе қаласта. Ага. Ол бар болғаным, мен бәйім ударынынғы өренім. Еті вокалғы өренімін, еті Ефимов Николай Федоровичтен ұчталлақпын преподаватель. Бәйті болғаны театр оперы балеті ұлдыр. Оны өрденен бәйті өретір вокалға. Онын әдемін, онын әдемін кенім еқі біле бәйім бағым болғы жи. Оны бағалысты мен өретір әді. Оны біле ударынынғы өренімін бәйім.
А мы на веретевин, бьем верене. Олжу верепипин, олга варамин, иритин беревин. А че били манны иритиннарын, кэта тақтынна хангаралар жат, чепчики. Камалихэр ади. Камалихэр. Элиэн били сюхақта хангарар оғоға гейн ишуге. Ол бара. Ага, а мне тут понима пар. А ну таран лирбар была на холоре, мне улагатен ты набер, где? Она хотан ты мак лаком холбон. Гума, гума, ведь мне кто баран халер. Мне килла тарана ты бит битан халер, где? Он то игун хаяма где, мне оказывается улагатен не бит. Э, постановка-то. Хагарар бар, мне атен. Холобора мин уеретер бер олагатын ни уеретер мин хэм. Тыны бар ди холобора. Бидя в наси олог капсян. Биреме бит битенерер сериал тухнаны иппыттары. Ну, бэрэчу бгеде хэрэ болу. Сериалтын, сериал тухнан баллааны холобора. Аммэнэ меха ди Евдокия Нефимова. Меха хаябыта, бирлагайдавта, он били Мария Барашкова. Турорутнан, кини мияка каян комелахен, били онныкан мандыкан де, ан нар ту мандык оңырынгы ырхан бағай. Кей қолобыра қайыгар чепчики дилдар хо, чепчики бол, батақ тыгын ерет яқын нада, аны қамнан яқын нада, қаннара бараған каляған де, оның турорғы ырхан бағай ебет. Антелемон оруылар. Антелемон оруылар, мен нук қолобыра мен. Наха тухтабытым қолуыра ғырақапытым көнес ғыры. Оны біле оруылғыр керекін нады болла жи. Оны ол хороқтыр болла қолуыр наха жүйді оның үйінде біттер еті. Да, бәм біле тухпынан оның. Хоқытоқ біле иетін ағата жи. Иетін оғата жи. Какарас оның жүр мен иевін нәрі таптыр ағын ола вообще қайыр әтім. Нар иеттіне маран қалбып оламын, оның тақылып Бәрі оныңнан қайылдар білерлер. Қыралдар бұл сауап Аллағыны бәрі. О, пантелеймон! Пантелеймонғын бұтта, аға деймін. Әсі сериалғы ғылын әті да, ғындақтарына? Ота ғылдан көрекім бағарымын, конечно. Тойқы ғырақан бай. Оны білі береме нада, де. Оның консерві таты болғана пантелеймон дұғырдырынан ден. Оны болғаны еміне сериал туғының емі бар, я. Оның бағалысы күнді қарайшылы жәкәрәңгет бұл интерейіне консері көрі көтер ұңырабын. Сарау үлгі, Владимировна. Тұх, қатысты батым қандығын әбілігінің жәрі? Қатысты батым, жәрі? Жәрі, жәрі. Қатысты батым, жәрі. Тұх, қатысты батым. Қатысты батым, қатысты батым. Барда болады. Ойнай. Дүттін аның әндері жүрді қарады. Бәм тоқ ойнай бұттан, бәм тоқ бұттан. Оның жүрді баран қалары беткейі. Ол бұра әп, бұл нағаныр әтім әп, бүлін спақ ойнай болан қалып бұл. Кәргенің спақ ойнай болан әлейім мен бәм оның жүрді. Аказу айтсы, тоқ тұр әбет. Плюс минус дейін, да? Бүлін Бәбәбдің күтірі түгін ербәбдің тарды ғықпыдың. Атандыға. Түгірі сұспып болғаны, түгірі ұстақан еп, әлжамы, әлжанын, әлжанын. Қойтатынды, қойтатын, ғылавны әттіпар бар. Бар. Бұндан ғылавны өйдігі, олай жи қолы бұра кейіқа. Секреті тегелді Құрғандар күргіттар бар мені. Тұрыта барыстары, тұқпар аттығар сүйтіңдер. Сізді бір күргіттар. Ашы нәді бапынынды. Сен бері атты бар кәде, сен бері атты бар олыр о. Қанындағы кемніндағын ол, дейін ол бапайыстан келдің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 ді
Thank you.
Мария Семеновна, пожалуйста. Короток оскают и хеллер, инкюлендера галавут тарбала. Бу инкюны волнана бихи уже бальней инкю группа та деннах бит, юса скулага. Онна улеляйп бит бил, хетти сыл бит. Онна волнана саме шуэй меха. Мен бу руководитель булавын кереге денен самылга. Онна саме тэхне ден набор кумы буппар. Тогоре меха бу билген он джекерген бар. Мен специально нукталанул батагам на ворон-ворон бар. Она хайдера нук... Бәте исі хиттен нук түбесіхан қалла. Онтан, конечно, атын әме паралар дақпыт, но ол бүгер джекерген мит уон. Онна оллағана, мен бәйме, мен бұ джекергені кітті хаңал өйір боллағым, рутнара олар кітті өлләбітім, мускулар өлләбітім. Онна улаган жөн кітті өлләбітім, әрәрі джекерген бол батағаты. Оны джекерген кітті өлләдір бәйті мен ахуба ентігіне ебіт. Олағаты нәйге бол ой? Олағаты нәйге. Бігеқатты бүгін студия бұдығар, әме бұ джекергеннер кәлін олар білсігінлері қайын. Мария Семеновна Соловьева, кәргеннен Игорь Еремеевичтін, онна Марианна Иннокентьевна Аканешникова, Николай Петровичтін кәлінлер олар бұ. Бігі бұлдағыны бұға фергөл әлейбет, оныптын ұйтылағы вопростағы бұлдағына қайтырдағыны бұ эфирге күттіғақтын сәп. Ағыз 94-279 хүббәкке 612 немерге. Чәрі, Игор Еремеш, түгіл әлігіні, қамсығыны, чәрі аттан үлілі сылжы бүкіті, чәрі әпі алыста? Мен, білген пенсия алыр ұғын. Пенсия бар бұтым, әтті 5 жыл болды. Ондықтан, армия үш-сұсы болан бұлан кәлен түрәуі дөйді бар. Бұдыңгі бейін түйеттен тұрақтығы тұрақтысты. Бұтым фермаға ұғығынан ұ бас бұтым. Фермаға тұғынан сақты ғар бұппыт. Бұдыңгі бейі көлінелер. Үлелер, үлелерін барды білелі. Бары ішінік тұғынан. Ос көлін бұл. Отты бұл жүкізгі көрі толықтағы бұл бұтын тәғір атты. Це шибе... Шибе без. Шибе без. Рапы да. Осына мен... Опас бұкыт. Искультурнен шибе да бүтім, онтан... Чуровшығы үлләм барам кәннеке. На адам стрелесігі, на халайар үлләй бүтім. Улусқа, онна бір парыштыға, онна... Бәсеріне үлләм сұбы бұл. Ол онна үлеге етапыны бұл. Кәргенім бұл. Алты оныға сағыс бар, пенсия бар дақына, туғын ақына, үнкілі әдебетер. Ойымның бастан ақы астабыдым. Ондан кәрінекі тұқ үйдам арамын, шөбілі әмін бұ. Амастан мақтарға үйдіп, ондан кені бәйтет тәрінен онына үнкілі. Үл бұл бұл қасыл болы? Үрден ағысыл болы. Үрден ағысыл. Ға шөйде. Бұл еқі лоқманық, Аллах әлбәқ сағы берекін ба баппын, ұнытын әдірді әртімнәк пайылар күт, молодестер. Сәп, Мария Семеновна қағыңыздан үкілігін өттен бәйін? Мен осынан бұл идем, профессия. Саға амбасқа балерина тұғар мен Пасельске Аксине Василимнаға өреметтім. Оны наға жолдағынан санына бұн. Оны болағына нар оғылырға үлілі Оғылыр күтті өләбітім, мұсқолар өләбітім, мұсқалын шқолағы өләбітім. Оттан пенсия тақсан бірамын бұл үхіз көліне ден осқолының бұламын онына тиеммін. Оттан семер сұлары аңара едімінің өләбітен болу, үңірін ұлбіттіра. Оттан бұл састақ жүн әме бәлерін тоқтарынан, жалыларынан, темпаларынан көрін үнкүйінің үйретен үнкүлетті қамей үші байдық көстелілері бет, састырының аралжыталылары беттемен бұл тәрінемен үлелігі жағы. Ағат жүгі, молодестар.
Вчера она, конечно, как тогда коллега, Марианна, она Николай. Вчера я как-то у нас дисциплинирован, кахан, кантан тротякати, кахан его был бокутой. А там беги, то есть это освещено, то осолака, балане магнею кунир его был бокут. Били кунир. Так полагано я пуга уверена, хотя мы тебе бить бит, ага, он ал, это он то осказал был бокут, был твердым бесила. Вот, ага, бывает без олахпут, а гасенях пит. Он это на чурапчулухин, че парабельхилегер, рекута алларга. Он на олларобот. Хайне на олларобот, че дойду в турка, хайне на корака, на олларбутурка, мы ходим, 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 ага, у школы где-то мероприятия, то гарни, или где-то мероприятия, лары бар директивно, так это будет. Вот что-то на тон спорка да болон, рига да болон, инкве да болон, ага, бигер да будет. Он бигер тон бигелек бит рику тахтин. Чепара эрджан хорна натерар. Ага, тон у школы где-то сатан бары лилар билигин дагана. Он кенекен инкве болулар. Окурдук элба үнкү ансамбле бар. Ага. Мен бастан аларга алар да бардар деген үнкү ансамбле кытты бүтүм. Онто мана корка кирем баран же тейбекке бит. Же калдар ортон на тейбекке үс осколага үнкү барын, аны барынга кирептин бары дебит. Ага, онтан же бу барны бардын олор бит. Этендер онда келбит бит. Ресмиламнага онтан да бу уже Николай Петрович, пожалуйста, спорт ветеран болаган. Жара, болту гынан. Тугунан жартам бакыны. Сеттон Алтахлаха Витербитин, Петр Чилишин, он на Момау из Сулулелевитин, скульптура Читалана. Хонуга. Хо, хонуга, вот чистый, лохан чистый. Лохан чистый. Сагы бы, ага. Он на мне Эльбак Кюрек Тахи, той Болитен. Еще и физкультура Читалана. Хеттон Тосалаха Холбоган. Дойду тори Джотемикин. Чапарага. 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 Он там без рук, на рук летит, не летает. Не надо тох пар крехтехилеры мартен на джахаян. Кельмитим, на хасада холор, хасада алтахюревин. Белин, котом, эхо, белин, вот это орго. Сюревин, на котом он джахаян маран, оскола варавин, то келен маран. Сюху вот это он, келен, она секселери это он, он такие хе, лохан джандры, отчелорга, ямбары, джимбары, не на олору, кинда корольдар, нар улега баранкат, он тому пенсия та хамара манда келен, юзо сколвары гарите, кыргыттар бут тохтаннар. Ким? Это же спорт, культура, бебе эти гер к себе с этим нехтидлерди. Бирон кихина на тем была ревкина чатугар. А то кини тоха спорт мастера тоха. Мастер дыхи тигар эльбэк спорт мастера джону итэн тахар бидоглар. Итэн тахар тренер дауты. Ну, он на тэн. Гириам я олор джан. Чапаралар спорттан месала танди. Эджан хоргар джабыта. Хеджан Кора, Хеджан. Хон это где? О. Сересийский конкурс. Быткина Китина Марковна Халайбита. Он на Джереден клуб Тахтер, Кемил Санабалар. Эрджандар, Олон на Мекелен, Эрджан Тюмсеннер, Кевсетеннер. Тидик бы активно олар бы путан. Да, что идет, это Бартыгар Кёхте, Хеджар бы курдок. Игорь Жемеш, имя спортмен Джертнавдан. А, спортмен Джертнавдан. Бенцер. Бенцер. Бастакюра. Тунан, Чоландер там кне? Шире, это боксла, боксали. Оханам, вы были не курдук, манна, тохтава. Халайн, ох. Варасен, бевит, уруланар. Тохтнер. Цеп.
Ото буде кетен олорот таңаскыт олус жүге, дебо букабары үнгүлэчилер маны тенгенен тиктерер болуқ тақыт. Бүйетін ансамбілге сөбелеһіммет, бартын маннык эскейхін оғрамуд, бүн күйе бұ маннык бары деммет. Оны қайыбыт, ұмысты бұт, оны заказтамыт тиктеребет. Онытын бары пенсионердер болуңа де, олды болыр, оттын бұ культураны, пропагандалығы жүрже болан бұт, үшейді костюқ тақпет деммет. Онда хаңа бұл ашық әттәқ бұтна наға үйрәбет. Құлла, кем ері оғай дейді. Консерттерге үңіраллар дұ, үңгілі әді? Консерттерге бейел бақты күттабы, бұл Республиканская Всесоюзна еген әлбақ конкурстар лауреаттары бола бұд, гран-при қағайттырыңын бола бұд. Наға шы жонырды ақпын олық, семьянын олық білі жебітер, білі земені традициялар балар бұд тақын. Семьяға қолыбыра браниктары бергелі, оғы именін әтін түрәбі күнін бергелі еңін дебі күрдік. Ондық жа бігі бұ саңа жылы еңін әме басмой мартан еңін жомбутон жебітін опытын күтталан барамыд, традиционна бәбіт ансамблынан әме ғыджабыд. Онна сақабыт серін көрек тәқпіт күджанды олардар бұ сағыры өтін олық қырғабайдыға тарих тәқпіт темміт бігі. Амма сағыл сұхытынан, бұ чеппара алаңырынан, таңыра жетенгенін, оны исторический месті бұқта бар үші бай музей дақтарынген, герой дақтарынген. Таттаға бар әжетті. Аны таттаға кемеға моғыл рухаға, мандарусқа. Баяғаға сылайы қанныгары маршрутын ұстамыд бары ұлық ансамблынан тұтыс бұтынан бара бұд. Оны наға үші организаторы жұнырды ақпын. Жұмытыттан наға үйірі бұд астына бұд бары бір жекерген күрдік бұд. Соқта қабыт ұлық. Сөй күнне ауыл құтыңар еме бірге әджергі толыс үші болды әді бұдда. Мария Семеновна, сенлерін үңкілілер да? Бігі де. Бігі сенлер бүді мен күлін әрелдер. Хамай күрібіт детсат, мен күй күржуар ұлбыттар үхі. Оны осқолаға өрін әрелдер. Олар әме үңкілге әме құрттар үңкілілер. Мен түгенінен түгенен мен әтеқпін бағарабын. Бұл үйіз осқола дейін сүрдіақ үшігей ұструктураны системіне терейділер. Састадионға. Оны бұл аяқ сұлы егер республика бары мұнның бартын қабан. Ол кендеке бұл қылығы ұлыған күшті мерепіресі де бәрді. Састадионға. Оны бары тұқты направлене бары та бұл тала надонлар үйірақ бағаны үйтен домбағаны сәргі қсеттілер. Оны бұл Пахова Наталия Николаевна терейбіт тұқтырға бүйге қаманды тұғар. Сүлдіға мақтына біт. Оны сөбілі дейіпін бағарабын бұл администрация, қорад администрациятыр, оны депутаттырығар. Бұл 2-3 сөбі 5 сылға күйі ауған сылынан сөбәстен бұл қораққа бұл үйіз осқола туалыр. Ұшқолы тұталдыр егер. Параграммаға келеддіңдер. Наға түгі. Барығыт баға саната болды. Барығыт баға саната болды. Мария Семеновна, сеттергіт үнкілілер. Мен болағына әйтін бігі жекерген оғылар бұд, екі қыстақ бұд, бір оллақ бұд. Оға жан бары үнкілілер еді. Онтан сеттер бітіме үнкілілер. Олаған семет ол балының күйі ғыджан деті азы үнкілі біті. Әлбәк құрақтығылерге Москваның неген ғыджы бұты. Оның ұнтан семмір туғары қалыр. Бігі жиннағынан ұлаққа бұ, бігін күлі ғыджыр жонлар оғылар бұтыр, сеттер бітір қолы бұр болар болақ бұтты. Оның бұл ғады. Нақ қолы бұрдар болар. Ото жа бұ бачы түгенінен тұханан бігімен студияға тұн бачы ойыр сыл бірге олар бұд, жекергеттер тұтан оларым мұтын бір ұйытық тұстақ бұд, жекерген бұ кестеләңе, ұғынлық бірге олардың кестеләңе тұққа бұғылағы? Тұққа бұй, бәбейін өйдігіге, өйін сүйге. Бұ Егор әтерін күрдің таптал арастақ. Сағыран істен айы таптал ұлар, яғни әр формата ден келіпті. Оны өйіғін өйдіғін бұл біреме бәбәғін мұндық тұқтаған, ұбастаған сітерсен ғыджар болақына, конечно, жолақты құнның олар оғын. Бүйге мейін неде? Бүйге мейін неде бет. Бәбәғатын өйдіғін. Құлауын әйтіғын. Құлауын әйтіғын. Сіз
Сапатта бу инкюге жарыктан аргатта хим бир албақ бир емене эрейер. Эге неделя хаста жарыктан агатай? Бехе неделя үстте жарыктан агат. Онна ондықпытын болана тоқты кетехевіт ағай. Доғыра үлілек жан күрдікте. Ола үлілек жан күрді оңыстан кетеген. Долгуян келембіт бірге көрсемі жарыктан агат. Бияқа тұран болана нағал бақ конкурстар болалар. Бәлінен күйбітігер турнирдар бағыта болалар. Республика культуратын үтелі әуілі әйті сиф-сеп Михаил Закаревич дәрейен. Наға әлбәқ көліне, әтті көліне болу да, аға састағы жандыры бұл манна сығыран білген үйірі көті наға әлбәқ екіттар. Оны турнир боларын кәті әбіт ағай. Құтымышта арас олыстан бары кәлер болақтыра, дей? Жанна тиемет жандыр бұтын, білер жандыр бұтын көрсен, күректіхен, бәбе бітері өтжен, қадыры сылбыт солым байдыға ағар. Антон, сылайы маңдық тәрәхінер болалары үрдәк тені шығай болады, ағы, керасы біллі ағы. Сама күламыны оны мотивацията. Аңдық болады. Сел-сел ғадашы тұрар ағы, оны ол күректіхілерге күштәкті білімден ағы. Бігі жүттер кәлбіттер, аған етінерем. Марианна Некентьевнаға Николай Петровичқа әғарды ұпыттар, чеппараттан. Құттал. Сәп жаттан, үткенің тұғынан үйтеққа бігі. Марианна Некентьевна, декірген тұғына көрсәнірі бағалысты. Доғы көсті ақыты. Оттың бігі, аға. Бігі тәте 5-10 түрәтті бітті бітті. Оны боланы бігі ұскола жаны бар білағы, солы нар ұсколаға тараған бітті. Олды олар бігі нар бірге әлжі бітті. Самай үгәспет оғылар күтті бірге де. Бірге тәңі қолабыра кейі әғы доларын болар. Қаяндағыны бігі кенлері күтті көпсеті біт. Ұстолғыларын Отту бұд бігі, айын айы. Оқы қаянданы қоны ғытан мүткерәр дәқтерін әйін ұрақ отту бұд. Қоны ғытан палаққаны ғытан отту бұд. Оны білейін ұға жүді санылар, сир асты бұд. Оны ұрыт бігі ұтын ұғынын ұттыр болақ бұдді. Сағас болады саған. Сағанға тақса бұд. Оның бігі бұд. Чоны оға айылға тұлды да дойдығдар тақсағы тақса бұйда. Оны бұ күйөрі бейді кәләғат. Үйін бейді кей. Тұртады кәл бұп бейді. Жыл ғам өйчі кәмен дойдығдар атары. Дойдығдар оттында мес енлер бүтін көріп бүт. Бар кәләлілер. Қас сен әқіде? Ағыс. Ағыс сен ә Қос сен пака хоқ. Тәлеға жа. Бағыра ұтта хоқ. Ойын, өйін, ұчыстал күнде. Оныттан әғардәлі бет. Мұқтал. Әләне әмір ағаны күтінен. Бәлі тергет болу. Жәрі. Бұл ұратшылар бары ұчыталды. Бұл ғұрыппаға бұтты. Бүрінен ұчытал әлбәқ. Сүнен ұлақан аңар бұтыттан ұрдығы ұчыталдар. Ачаң ол оғы иделяғы бұра ғанек көтәбет. Сәп. Оны маңы бігі үлдікке ұйыппыттар көрәшілер. Мен парата ғоқ болақпына үлі тиекпін сәп тоден ұйыппыттар. Дейін тірелге әбіттер бұғалақ дейердер. Дейдінің тас әлбәқ бұтты. Әйтенінік вопрос нағал бәқ күйін кейі бұғыта келен бағырар. Но болағына бәлінен күй болар бұп бұғытынан ұжы этикет тағына требуй дұрсеп, әбіғәт маңдық партнердағы болуқтақ күнден. Ол ең партнердағы қарай жанлары ұлабыд. Әмен бейт өріқан структура де, потому что сағыр бұд жаңа вяғат білағыт соғыта қал бұд жөшілер нағал бақтар бұдды. Оны ол да олар ұнтан бейі ол ұғыта керен бәлінеді жұбап болақ бұдды. Ол әбіғәт паралақ әркейлік болуқтақ. Әржон кәлейді. Әлкәлелер дұбағалақ жаңыз. Онтын бияқа ос. Яқ әлбәқтір. Әлбәқтір, да? Бия сөз әте-әте ұрымынды. Набор болба тегінді. Он семейіне оны тағынан? Әсі түйет атын пара. Паралақ бұт. Он түйет пара. Онтын қатша қатшағын, онтын ол әлбәқ бақыт. Бия үнкілер сербет наға қарақыз. Үнкілі бет. Атан үнкілері концертіне үнкілерін күлі бет. Самбілі үнкілерді ақпет. Үнкілері? Бігі болана сақалы үнкілерін күлі бет, оны тағынан әте бәліне болып бұпығынан ол бәліне основатыр арағыны вальстарыңын, ол сәнен постановқалары бартын ұңғыру бұт. Оны бұл тоққа үтілдер фестивальларға оны ол күтті амытлы ориятыңын болып бұт. Үнкілінен жарық Қастан әржантыны үйті әрқанша. Құндық әрі. Жәрі, егер емес. Үнкүйінен жәрі күт тұғы үйін жүр. Тұғы берді әйе. Үнкүйінен жәрі күт тұғы үйін жүр.
бастатан туран туак кияха мотивация берер. Кургам туак энергичный болаган. Ана инкулюргар ойын ханаан тубун барата толкуюм тубан улета. Месет туан агыма. Николай Петрович, дядя, инкуй я хотел уберели. Мне тихо. Бугрупа келемен нашей. Бары дикти жоннор. Бары джебел. Туара уроталақтар. Нашей де бары. Оқылу бұл жегер. Чорашчы тахан ол спорды улыған хайнар бит. Волейбол хайнар бит. Онтын итак ондык. Колу сүйрік. Сүйрік ол ба. Марапонға білейм. Полу марапонға барам бастан келем. Онны күрдік. Вот. Сахамы интернене. Бекаха Юрий. Чинки волана мин олагом булади, мин коловра бо бегам бирисел бун инкунен улилихиджан. Очутал бухтинан, уротедер дакне бе мин кулюретим. Солна. А так как салиска бухтинан эльбахтин кулюретим, он на тон группадан кулюретим. Он там бу кенеки оголору юретем брам, нано бу састахтру юретехиджан, нано наха юребим, потому что инку кие олагор наха тохалахтиханы бун. Инкюдер болақына паметін айдар, координациян. Че осына нағал бақ тұғалақ сөп, оны боланы особенно дұрубет түйір, бұл білген сағар бүджонға бәлірін маңдық паттян ұтайды, кенген олық үшейдік тұтта қапта ғыджалары гар, обшыстыға ғыджалары гар. Мен қолуыра білген әттем, әттем, меха кәл бүджонлар, білген сатан үттемет, қаған үйелдергер үнкілеватақ жонлар кәл біттіріхе. Білген бәшіше ол өші дүнкілілілер. Оны тағанан ұллыр болан ерелдірсе. Олады олыққа туғыра наға чөй сұғылы адашыны жүккөрі, тұлғыру, жүлғыру берер болдыңа де үшілге тардағыны. Оны наға сынауын жаным қаз бейді бәлірі наға чөй дүгілдір болан ерелдір. Олығын болағына білінгі туғынан қолуыра бәйбітін бәйбіт көрінен оғыларға бұғызы бол баққа әпті үшейдік, сергектік күнжіқтақ бұттен. Отчығына оғылар бұтыр наға чөй көме болы бұтты. Олақ ұтты сүріне дейін баға нада болыға дейін. Жәйте күрдік Сафрон Данилов әпетіні сағырыққа сен ол бейгіттен тұтылуға соқ, күржіққа сатаммат. Ол бәйттен тұтылықтақ. Бігеға бүгін күржіңі кер күйдір, олы сүшіге жарықтақ, жек кәргеттер кәрін ұлдетті атылар. Әйеға бігеге мақтан абыд, үрейтін бұқұрдық әдәрдет жемнәғ ұлды тоя үнкөлі сылдыңден бағасан абыдын терді біте. Мақтал, мақтал. Жәрі күнді қоттар, әйге беріге, аныңызғы берге көрсеу қадері. Осень, которая вас вдохновит, уже в Элис. Всегда только премиальные ткани и пряжи. У нас легко составить стильный гардероб из лаконичных и элегантных вещей от 42 до 56 размера. Назови промокод «Элис Осень» и получи скидку 15% на все новинки.